babagi pangalaman, setiap ko biker lo. Iyo biker kawan. Bahaso Minang, eh. Hah? Tukang Honda. Tukang Honda. Tukang. Aduh. Tukang raun. Kama paliang jauah ka raun? Ah, raun lah, jan lah biker. Tajangkau di baso awak ko deh. Sawahlunto. Oh, Sawahlunto, jauah, Mak. Arah ka timur. Arah ka timur ko. Timur. Sama tu. Oh, arah ka apo? Payakumbuah. Kilo 9. Kilo 9. Walah. Pakan lah, eh. Pakan lah. Pakan lalu. Oh, dari Jambi pernah. Oh, Jambi lah. Dari Padang. Dari siko ka Jambi bolak-baliak. Dari Jambi ka Padang. Jambi, Padang. Iyo. Honda. Iyo. Dari siko, eh, ndak? Ndak, soalnyo dulu kan dari Jambi. Sekolah di Jambi, kuliah ka Padang. Bara jam? 8 jaman kurang lebih. Jauah, yo. Itu capek tu, Bang. 8 jam. Jambi, Sungai Panuah ko Jambi, yo? Jambi, tapi kotanyo, kota Jambi. Kota Jambi. Kalau Sungai Panuah tu kabupatetnyo. Itu kan kota Jambi ado. Kota Jambi, iyo. Ado. Wak di kota Jambi nyo samo macam di Padang, Kayu Tanam. Oh, yo. Ah, yo, Solok. Wak kalau Jambi tu, Jambi se. Kota Jambi kan itu kan. Iyo. Yang kayak kabupatennyo jarang terkenal. Tapi ibu kota samo. Iyo, samo Jambi. Aneh yo, Pak. Lampu tu mati. Kawan saging tu. Tu berang lah seberekiak. Subscribe. Ado lah bantu ah, je. Kawan kama jauah, kawan? Oh, pulang jauah ka Jawa, kawan. Pulang Joto. Pulang Joto. Dari Joto. Sabalah. Oh, sabalah. Sabalah. Ndak lah sampai sabalah, kawan. Baik jo dari Bandara Bim ka, oh, Joto. Terus Tangerang, tibo di Tangerang ni, Honda ka. Naik Honda, coba nak naik pesawat. Oi, tapi kawan sejauhan naik Honda lah, pernah Honda ka Jawa. Itu Honda kawan yang dibawa, Honda kawan bukan. Oh, itu, iyo itu lah kawan. Tapi kawan naik Honda, sejauhan naik Honda lah, pernah ka Jawa. Kawan kama naik Honda lah, pai ka Banduang, eh? Kalau ado sombong, kawan lah jauah tu Honda. Cuman mambawa Honda ndak. Honda nan dibawa. Honda nan dibawa, Bang. Iyo. Bukan dukuang, kawan. Banyak lah, kawan, banyak. Hah? Oh, kawan-kawan ni. Sorry, kawan, ah. Aku kawan nak sibuk, ah. Jadi, ado resepnyo tadi ko, bajangguik ko, ado bajangguik ko? Nyo Firdaus. Firdaus ni paling kelas tu. Si Firdaus tu kawan samo sekolah awak. Anak MU urang. Ado yang tahu tapi dia tua. Tua. Dia teh, maksudnyo, awak kan angkatan berapa? Ya. 2005. Itu 2004. Si Firdaus yang pesisir, ya. Jadi, kan? Oh, iyo, kan itu. Ndak tantu di otak nak ke mana. Tapi gaya aja lah, setiap. Orang masih mudo, anak baru tigo, iko baru duo, iko dalam iko aja baru. Iyo. Masih calon. Calon. Yo kalau lamo-lamo dulu, bapuak tu kalua. Capek kalua. Sudah, sudah. Kopi lah, kopi lah. Ah. Santai lah. Tu urang rumahnyo minta tambah aia kawan lah. Alah carito. Ayolah kawan lah. Colak sampai siko se dulu. Ketek se. Colak. Edisi colak. Carito lama. Carito lama. Nah, kalau urang kan, apo, kota, kota lama. Awak dah, awak colak, carito lama. Iyo, kalau colak, stek, kan. Nah, jangan lupo subscribe. Subscribe. Bukan bungkus, deh. Subscribe. Jangan lupo subscribe. Ah, subscribe buat baso awak, ya. Tekan merah tu jadi hitam. Salam biker. Biker satu aspal. Biker satu aspal, eh. Main, Wan.